Хисеплӗ куракансем, эсир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫыннӑрсене ҫуралнӑ кунпа тата ытти уявпа саламлама пултаратӑр. Салам ҫырӑвӗ тӳлевлӗ. Вӗсене эсир ҫак адреспа ҫитерме пултаратӑр. Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ.